Pengadilan Negeri Jakarta Pusat telah memulai sidang gugatan class action yang diajukan 25 keluarga atas kematian anak-anak mereka akibat mengkonsumsi sirup obat batuk tercemar bahan berbahaya. Salah seorang ibu mengingat kisah penuh kesedihan kehilangan anaknya yang berusia 2 tahun setelah mengalami gagal ginjal akut. Siti Suhardianti, 26 tahun, menata sepatu putranya di luar rumah keluarganya. Ia sangat menyadari sepatu putranya sudah tidak ada lagi. Umar Abu Bakar yang berusia 2 tahun adalah salah satu dari ratusan anak yang meninggal karena mengkonsumsi sirup obat batuk tercemar. Ketika Umar jatuh sakit tahun lalu, Suhardianti membawanya ke sebuah klinik di mana dokter menyuruhnya memberi anaknya sirup obat batuk parasetamol. Kondisi Umar tidak membaik, malah mulai kesulitan buang air kecil. Merasa khawatir, ia pun memindahkan putranya ke berbagai rumah sakit untuk mendapatkan perawatan, tetapi Umar meninggal hanya 2 minggu kemudian. Kaget, nggak nyangka gitu. Ini tuh kayak mimpi aja gitu, berlalunya begitu cepat gitu. Dari awal sakit sampai nggak ada itu cepat banget, cuman 2 minggu gitu. Karena waktu itu belum ada berita ini kan, jadi selalu terngiang-ngiang ini tuh kenapa gitu, ini tuh sebabnya apa gitu, apa yang salah, itu selalu ada di otak saya. Karena dari awal lahir dia tuh sehat-sehat aja gitu, nggak ada apa-apa gitu. Sejak tahun lalu, sekitar 200 anak telah meninggal karena gagal ginjal akut dan pihak berwenang mengatakan 2 bahan, etilena glikol dan dietilen glikol yang ditemukan dalam beberapa obat parasetamol berbasis sirup terkait dengan penyakit tersebut. Ada kabar bilang katanya dari obat tuh. Baru saya cari tahu gitu kan. Dan ternyata apa yang Umar minum obatnya sama yang sudah gitu, sama yang pasien di situ yang udah nggak ada juga gitu. Akhirnya diselidikin sama Polres, diambil sampel obat yang si Umar dan terbukti itu beneran ada etilen glikol sama dietilen glikolnya. Suhardianti adalah salah satu dari 25 keluarga yang mengajukan gugatan class action kepada Kementerian Kesehatan, Kementerian Keuangan, BPOM, dan setidaknya 8 perusahaan obat menuntut ganti rugi bagi anak-anak mereka yang meninggal akibat sirup obat batuk tercemar. Pengadilan mulai mendengarkan kasus mereka pada Selasa 17 Januari. Saya berharap yang berbuat macam-macam itu ya dihukum sesuai kejahatannya mereka. Terus saya berharap ya sistem berubah biar kalau ada masalah kayak gini lagi jadi cepat nanganinnya gitu. Jangan yang nggak tahu aja gitu. Selain menuntut keadilan dan pertanggungjawaban, Suhardianti mengatakan kehilangan putranya telah meninggalkan kesedihan yang mendalam. Umar kan anak laki-laki ya. Tentu banyak harapan kami orang tua sama anak laki-laki kami. Setelah dia nggak ada, saya ngerasa kayak buat apa lagi itu saya di sini. Harapannya semuanya hilang gitu. BPOM mengatakan akan menghormati proses hukum yang sedang berlangsung. Sementara Kementerian Kesehatan menolak berkomentar. Pihak berwenang telah melarang beberapa sirup obat batuk dan melakukan tindakan hukum terhadap beberapa perusahaan farmasi yang produknya diduga mengandung bahan berbahaya tersebut. Nusantara TV melaporkan.